khar tong ha. Khalai le, baba bo nirok loge loge khar gasi. Khalai le, sikla ti. Tama khum bom le, naithokma si ble na. Ha? Ko nini mami sungsa amor le mama? Kitchen set da? Kitchen set. Ora thung tongo. Bo bai thunglai to? Hello friends, welcome to my new vlog. Haino hai lamsogo ani kwtal vlog o. Office ni sok phaidro tis pro, 4:30 rogo sok phaila ha. Hingkhe vlog to khaiga nango ba twmano vlog khaisinai palmaliya ni bagwi hai guri tongo. Twma twma rokno phunuk sinai hinwi. Hingkhe oro chwrai rok thung tonglaimani jaga kisa phaimani. Ani baini chwrai rok no omo khe ani boyongsa. Miyang thangkha? Hingkhe ani boyongsa. Bo khe to ani mama. Hingkhe chang rok thung tonglai bini ro. Kitchen set de. Kitchen set boni totoi bwsa bai roi phaijak laha phu. Mama. Mami sungsa thung tongo. Pink color si ble. Pink color bai white color. Je tongthokjak tongo bo mangwi. Bahai khe thwngnai bo mo? Bahai khe thwngnai? O de? Mami sungwi. Ha, mami sungwi? Acha. Pa, khejaknai rok tong nam ble. Kele naigra. Khejaknai. Omo phantok bazar rok khei chama hatar na hai khe. Momo rok khei chama la kong ba. Chopstick hai. Chopstick hai. Sao bo chama ko na. Sao bo chama ko. Ala, ala, kisi chama na. Ba khe. Oma, oma, hai khe chana. Chani tete chwla deng nai bwrwi sagra ding khe. Bwrwi wngna. Boni ama pregnant ba. Bo tete mane ha kwtal. Bo se bo bwrwi si tete hajak. Nwng tete bwrwi de hajak ma? Chwla hajak ya? Tani bo? Ha? Tani? Chwla hwnkhe soitan ma. Chwla hwnkhe soitan ma. Khe bo do hujak ya. Khe bo do hujak ya. Ha? Tuma? Chwngno khe naimani kago. Chwngno khe naimani kago. Tuma rok isa lak si buchiliya. Tawadi wapi. Ano, ano naimani kago. Nono naimani kago. Swbaka? Chala. Chala. Cha khai khangra di mama. Ang lengwi tong ha i. Ang lengjagwi tong ha ta. Cha khai khangra di. Boni manwi. Stup sas tong ble. Mama ni sungjaknai kaham ma gas rok thapa rok gwnang. Thwng tongo mama bo. Ano ma pairwnai. Nono ma pairwnai? Acha. Cha khai khan sini mama ano. Mami sung tong tei hubo. Mami sung tong. Ano cha khai khangra daiti ang lengjak tong ha mama. Boro ba cha le muthungjak. Daiti khlai sidi, daiti moro sidi. Gas full khe role. Gas full khe rodi. Ro ha. O do, hwnkhe khai sidi. Cup ko khai sidi ko. Hwnkhe oro se ma nungnai ha. Acha. Cha pho oro se cha. Ba khe ta nungsinai. Mama cha khaimani ma nungrwnai ha ka. Thok ha. Dud cha de omo. Ba thok ha. Thok ha mama khaimani cha. Paila ha. Thank you mama. Ano cha khaimani. Cha khai khamani. Tata do ang o nok kwtal naigra. Borokni nok kwtal. Ha? Phainai? Phaidi. Buphayung kwlaiyo, borokni nok kwtal tang phaio, chini nok gandaro. Chini para bo tongthogo kana, mama. Iya. Kwrwi. Ayang digi tongthogo. Haide. Room kotorma, kotorma. Hai se, borokni nok no. Buphayung. Chini nok neighbor chwng ha bo tabuk. Common room, common room kainwi sing pai ho. Common room kainwi pai ha. Ang khe oro ni kitchen omo kulok roi nanai mani bo hwnkhe. Room le pura kotor kotor no na. Nirok nogo bo de ma walai lai sagra di. Nok sna lai mani. Ma walai. Chini nogo bo kisa swk phano swlai nai hinkhe se kok sma banglai la. Mi aphuru se baba bai kok banglai si. Ba, asile omo se, oro ko si sa do se se. Ke hai plan kisa bo si change ebel ta ke ang mungsa si sa pili. Mane omo no nok swnanai ba chengla ha hinkhe nok borok bai nok borok ma walai na. Mane walai mani ya. Sak sak. Mili laya ta idea. Haya de ba. Mane haino no sak sak architect wngna nai hinkhe bo no, boni result. Mane mili laya idea borok masani idea alada tei masani idea alada. Hinkhe bono bo idea thepara muchugo, borok bo tei masa bo bono thepara muchugo. Bo bono naithok jaya, bo bono naithok jaya. Abel songni bo nugya de hakheno. Abel khe khainai hwngo, buma kheno naithokya hwnla wngkha. Hwnkhe hakheno ulta palta wng pailai ta. Tar mane jotoni nogo no history tongo na. Nok tangmani history. Walai laijak, kok bang laijak, kok salaiya kho chwng ta. Baba bai. Kok bang laijak ni. Hai rok si. Mi aphuru hakheno kok bang lai si janja. Tei waisa lamsogo haini hai. O nok nai tonglaimani. Tei nailai tei kok salai tei salai tei si, sarwi mane sal hai thang se mwnak wng thang hwnkhe ba vlog khai phi maliya phirok phai phiro. Hwnkhe waisa bai phaiwi twi rok bo tukuk jaya kho office ni phaimani hwnkhe ba twi rok tukuk bagwi waisa bai pailaiwi tak khe aswk phaijak. Khwnai rok sumani kisa khwnai sujaya khokbwi mang se wng tong se hwnkhe ba. Khe bo khe pom pom. Hai pom pom phai di yang teisa. Bo khe pom pom. Ani vlog emne khe horo mang se tong se mwnak mwnak. Salo ani vlog kom se wng tongha. Hwnkhe office ni phai mang se vlog khaijak se hwnkhe ba khaite khaite, sal hai thang hwnkhe mwnak wng thang ta. Hwnkhe bono swngmani ang ma swngsok laha hai se borokno. Hwnkhe buphayung kwlai khe bo bo, age khe borokni nok tabuk tongkho, o Tuidu bazar digi ta. Khe borok sei phaigwi oro borokni jaga hwnkhe oro tang phai laha ta borok. Tabuk chini neighbors wng tong, chini nok gandaro se tangjak hwnkhe. Waisa pho thang naijak ya kho, hwnkhe borok bo kwrwi rok ang pailaijak phuru rogo hwnkhe. Thangjak ya hwnkhe tini khe jora chala hwnba, phaidi bai nai phaidi hwnwi sajakma ba thang nai mani. Khe room to kotor kotor no, hwnkhe ang bono ma swngha nirok bo de ma walai hwnwi. Khe hwnkhe bo saga lab kwrwi, sai lab kwrwi je kok banglaio. Ang tak khe siring se ma tong sigwi rok hwnwi sai ma tong sigo, mane, masa masa borokni no idea alada alada ba. Hwnkhe jotono jani ja musuk twi khaiga musuk wngkha, hwnkhe no masa chajak khe masa chajak ya, tei masa chajak khe tei masa chajak ya, omo hai rok problem. Hwnkhe tar mane proof ma ha je chini nogo simi kok banglaiya. Joto nogo no omtwi hai nok tangnai hwnwi chenglaikha hwnkhe kok ma banglaio. Sila han taklai. Mane age phano sijak. Hepha tak khe teibo confirm ha ta je omtwi hai tanglai laha rok wngkha hwnkhe no, kok rok ma banglaio. Hai rok ta hwnkhe room to kotorma kotor no borokni. Hwnkhe lo pipe rok hwnkhe naithoknai. Hwnkhe bo to design amtwi amtwi khainai, amtwi amtwi khainai hwnwi kaham khe uansukjak khe khalai tongo. Aswk no wng sinai ani vlog tini ni bagwi. Jotono hor kaham tei kaham tongbaidi joto. Tei ani channel no visit kwtal khainai rok tongkha hwnkhe subscribe khai rwbaidi. Tei age je subscribe khaijak rok hwnkhe ba please kisa ani video no like rok rwdi tei share rok khaidi. Khe aswk no wng sinai ani vlog. On pairwsinai. Tata. Fluffy no naigradi. Bo jagani. Chamba.